Alor, nou pe fer sa pou sansibiliz tou bann Morisien, tou bann sofer. Zot kone ler grav dan lepei avek le nonb daksidan ki nou pe gagne. E nou estime ki atraver bann kanpagn sansibilizasion, nou kapav sansibiliz tou bann izaze de larout, pieton, sofer, tou dimoun ki servi larout. E enn ti zes de nou par, li kapav sov lavi, hein. Nou bizin kapav lor larout et responsab, disipline. E parfwa, bann sinp ti erer nou fer, 1 segonn, 2 segonn ki kout lavi dimoun, e bien souvan, bann dega ki li koute dan lafami avek lezandikap, tousa. Nou fer enn lapel o Morisien, anou pran konsians. Anou pran konsians e nou bizin kapav redwir le nonb daksidan, hein, parski 90% aksidan ki arive dan Moris, se erer imin sa. Donk, nou pa kapav dir nou pa kapav regle nou konportman, parski laksidan, li pa swazir dimoun, li tous nou fami, nou zanfan, nou mama, nou papa. E nou fer enn apel a tou dimoun pou ki nou pran konsians. Inn ler pou nou pran konsians, ler grav. E nou pa pou kapav kontigne koumsa. Depi septam de lane dernier, Rotary inn travay lor enn plan sur 3 an pou gete ki bann inisiativ nou kapav fer pou redwir le nonb daksidan a Moris. E nou pe vinn de lavan avek enn plan ousa ena enn dizenn dinisiativ ki repoz sur sink pilie. Premie pilie, se ki nou kapav fer pou bann zanfan o nivo de lekol primer, pou ki kan zot vinn gran, zot vinn bann sitwayin responsab sur larout. Deziem, nou pe gete ki nou kapav fer pou bann lekol segonder, pou bann zenn ki lapremier fwa zot pe vinn kondikter oubien zot pe pran enn motosiklet pou roule lor larout, ki kapav fer pou zot osi, parey, zot ena enn konportman responsab sur larout. Trwaziem nivo sur lekel nou pe travay, se pou bann antrepriz. Nou pe vinn avek enn seri dinisiativ kot nou pe travay an kolaborasion avek bann antrepriz pou ki demin, pou zot anplwaye, osi o nivo de anplwayer, zot ede pou diminie le nonb daksidan sur larout. E katriem pilie ki nou pe gete, se teknolozi. Zordi, nou ena bann loto ki pe roul tousel sur les routes. Ena bann teknik, bann teknolozi ki permet asiste bann kondikter pou ki zot vinn pli pridan sur larout oubien ed zot redwir aksidan. Donk sa osi, nou pe get sa bann aspe la pou gete kouma nou kapav introdwir sa a Moris. E sinkiem pilie, se globalman kominikasion avek le gran piblik, kouma gagn langazman du gran piblik sur la rediksion des aksidan a Moris.